Top 5 first class d'avions les plus luxueux au monde. 5. British Airways. Il faut dire qu'à 4 300 $ le vol par exemple entre Londres et New Delhi, on peut s'attendre au grand jeu. Pour ce prix, vous embarquerez en première classe sur un Boeing 787 Dreamliner flambant neuf, dans un petit cocon tout confort avec quelques gadgets high-tech pour faire joujou pendant le vol. Qatar Airways. La first class de la compagnie est un peu le Neymar des cabines de luxe. Pour environ 5 000 $ le vol, vous profitez de tous les services d'un espace VIP, grand écran, fauteuil inclinable en position lit, vous pourrez même enfiler un pyjama spécialement dessiné pour vous avec option charentaise. Air France vous garantit des services à la hauteur des prestations d'un grand hôtel, room service à votre entière disposition, espace privatif, écran de 24 pouces, tout a été pensé, même la possibilité de voyager à deux, pour des réunions de travail ou plus si affinité, comptez jusqu'à 9 000 $ selon le vol. 4. Singapore Airlines. Pour la bagatelle de 18 000 $, vous pouvez vous offrir un petit plaisir avec cette suite haut de gamme entre New York et Singapour.